Komandu bolu ona membru PNTL ne'ebé tiru gás air mata iha Kampung Baru, hato'o ona deklarasaun hodi hein prosesu. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes haktuir kronolojia husi konfrontu ne'ebé akontese iha Kampung Baru ne'e entre ekipa jestaun merkadu ho negosiante sira. Maibé, bainhira haree ba konflitu ne'e ho tendénsia maka'as ona, nune'e oknum Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e lansa tiru sa'e gás air mata, maibé la'ós tiru ba vendedór sira. Maibé, se vítima deklara pesoál seguransa ne'e mak tiru, di'ak liu hein prosesu identifikasaun de'it hodi hatene sé mak sala. Iha konfrontu ne'ebé mak mosu mai husi iha Kampung Baru, liga ho atuasaun ne'ebé maka jestaun merkadu sira halo atuasaun hodi normaliza iha ita-nia merkadu sira atu la'o di'ak. I polísia apoiu seguransa ba jestaun merkadu ninian, para atu bele haree kona-ba mini merkadu iha Kampung Baru. Maibé depois iha mosu konfrontasaun ne'e, ita-nia membrus tiroteius ba leten, para atu bele normaliza situasaun ne'e, para labele, atu evita labele mosu konfronta ka ou prevene konflitus ne'ebé mak mosu entre negosiante sira ho jestaun merkadu. Entaun, komu ita haree situasaun ne'e aas uitoan, entaun deskontroladu uitoan, polísia foti medidas, tiroteius ba leten, hodi bele neutraliza ka normaliza fila fali situasaun ne'e para hodi bele la'o normál hanesan baibain. Ita hatene iha vídeo mós virál, iha, katak ita-nia membrus ne'e tiru ba leten. Maibé kuandu vítima deklara katak kilat musu mak ona, iha prosesu de investigasaun mak ita bele hatene. Hodi ona para atu nune'e bele presta deklarasaun atau relatóriu ba iha komandu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.